vécu dans ces temps d'innocence. Lendemain de l'an 1000, l'on croyait encore. Où Fiesole peignait loin des brues de Florence. Ses anges délicats souriant sur fond d'or. Au cloître d'autrefois, jardin d'âmes pensives, corridor plein d'échos, bruit de pas, long mur blanc, où la lune le soir découpait des ogives, où les jours s'écoulaient monotones et lents. Dans un couvent perdu de la pieuse ombrie, ayant aux vanités dit un suprême adieu, chaste et le front rasé, j'aurais passé ma vie, mort au monde, les yeux au ciel, ivre de Dieu. J'aurais peint d'une main tremblante ces figures, dont l'œil pur n'a jamais réfléchi que les cieux, au velin des micelles fleuries dans l'huminure, et mon âme eût été pure comme leurs yeux. J'aurais brodé la nef de quelque cathédrale, ses chapelles d'ivoire et ses roses à jour. J'aurais donné mon âme à sa flèche finale, qu'elle cria vers Dieu tous mes sanglots d'amour. J'aurais percé ses murs pavoisés d'oriflamme, ses vitraux d'azur peuplés d'anges ravis, qui semblent dans l'encens et les cantiques d'âmes, des portails lumineux s'ouvrant au paradis. J'aurais aux angélus si doux du crépuscule, senti fondre mon cœur vaguement consolé. J'aurais poussé la nuit du fond de ma cellule, vers les étoiles d'or un sanglot d'exilé. J'aurais constellé d'or, de rubis, d'opale, la chasse ou la madone en habits précieux, joignant avec ferveur ses mains fines et pâles, si douloureusement lève au ciel ses yeux bleus.